Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал Шупашкар хулин урамӗсене ҫутӑпа тивӗҫтерме 3 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр. Паян республикӑри пин ытла шкул ачи ГТО нормисене пачӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем паян архив каҫне, ыран вара наци библиотекинче библиокаҫа хутшӑнма пултарӗҫ. Усал шыҫӑ диагнозне лартсан чылайӑшӗн пурнӑҫ пӗтнӗ пекех туйӑнать. Анчах ку йӑнӑш шухӑш. Хальхи медицина пулӑшать. Анчах та ҫак чирпе аптӑракан ҫыннӑн хӑйӗн те ҫирӗп шанчӑк пулмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев онкологи ассоциацийӗн представителӗсемпе тӗл пулчӗ. Хӗрарӑмсен сывлӑхне аталантаракан наци фончӗн президенчӗ Оксана Волдованова, Раҫҫей онкологӗсен ассоциацийӗн членӗ Сергей Робский, Чӑваш Енри ЮСАР директорӗ Марина Кайгородова, Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова, республикӑри клиника онкологи диспансерӗн тӗп тухтӑрӗ Лидия Воропаева тӗлпулӑва хутшӑнчӗҫ. Кӑкӑр шыҫҫине малтанах тупса палӑртма тата сиплеме вӗсем ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Паллах, кашни ҫынран хӑйӗнчен килет вӑрӑм ӗмӗрлӗ пуласси. Анчах яланах пур-ҫукшӑн пӑшӑрхансан, пӗрмай васкасан тата ытти сӑлтава пула аталанса каять ҫак чир. Ҫавӑнпа чи малтан диспансеризаци иртмелле. Шӑпах ҫавӑн чухне аталанакан чир-чӗре палӑртса сиплеме май пур. Михаил Игнатьевпа онкологсен ассоциацийӗн пайташӗсем программӑна сӳтсе яврӗҫ, вӑл республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Хӗрарӑмсене маммографи тӗрӗслевӗ витӗр тухма вӑхӑт нумаях та кирлӗ мар. Чӑваш Енре куҫса ҫӳрекен маммографи комплексӗсем кашни районах тухса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен пулӑшӑвӗпе кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна валли тӗп хулана каймалла мар. Хӗрарӑмсен 40 ҫула ҫитсен кашни ҫулах кӑкӑрне тӗрӗслеттермелле. Ҫакна валли 10 минутран ытла кирлӗ мар. Анчах нимӗн те ыратман чухне пиртен чылайӑшӗ больницӑна кайма васкамасть. Ялти хӗрарӑмсене вара ӗҫрен хӑпса тухма йывӑр. Ҫавӑнпа куҫса ҫӳрекен маммографа ялсем тӑрӑх илсе ҫӳреме шутланӑ та. Маммографпа кӑкӑр ракне тухтӑр алӑпа тытса палӑртиччен икӗ ҫул маларах пӗлме пулать. Рентген усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетрӗ пулсан хӗрарӑмсене республикӑри онкологи диспансерне сипленме яраҫҫӗ. Ялсенчен хӗрарӑмсене микроавтобуссемпе илсе каяҫҫӗ. ФАП ӗҫченӗсем вара маларах график тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа урамра вӑрах кӗтсе нушаланмалла мар. Маммографсем ҫулталӑкра республикӑри мӗнпур муниципалитета ҫитӗҫ. Ҫу уйӑхӗнчи уявсем ҫывхарса пынӑ май хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси ҫинчен те манмалла мар. Ҫак ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризмпа кӗрешекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен республикӑри кашни районтах чылай ҫын пуҫтарӑнӗ. 140-е яхӑн мероприяти туса ирттерме палӑртнӑ. Уйрӑмах тӗп хулара чылай мероприяти иртӗ. Террорла пӑтӑрмахсем ан пулччӑр тесе полици ӗҫченӗсен тимлӗ пулса йӗркене пӑхса тӑмалла. Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫлама хатӗрленеҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пухӑннӑ ҫӗрте ӗҫлекенсемпе инструктажсем ирттереҫҫӗ. Уявсем вӑхӑтӗнче пӗрремӗш пулӑшу паракан куҫса ҫӳрекен пунктсем ӗҫлӗҫ. Пушарпа террорла тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе хушма мерӑсем те йышӑнма пуҫланӑ. Михаил Игнатьев комиссие хутшӑнакансене уяв кунӗсенче оперативлӑ ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Миграци службин ӗҫченӗсем тӗп хула пасарӗнче рейд ирттернӗ. Объектсенчен пӗринче ют ҫӗршывӑн ултӑ ҫынни миграцин саккунне пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗ. Инспекторсем документсем ыйтсан ют ҫӗршыва Инспекторсем документсем ыйтсан ют ҫӗршыв хӑнисем вӗсене кӑтартайман. Кун пирки миграци служби пӗлтерет. Вӑтам Азирен килнӗ 11 ҫыннӑн документне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен улттӑшне миграци саккунӗсене пӑхӑнманшӑн административлӑ майпа айӑпланӑ. Ют ҫӗршывран килнӗ пилӗк ҫынна 2500 тенке яхӑн, теприне вара 5000 тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Вӑл миграци саккунне иккӗмӗш хут пӑснӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑншӑн ӑна Раҫҫей Федерацийӗнчен тухса кайма ыйтӗҫ. Чӑваш Енре полици ӗҫченӗсем банк картти урлӑ укҫа вӑрланӑ тесе шутлакан арҫынсене тытса чарнӑ. Вӗсем Чӑваш ҫӗрӗ ҫине ют республикӑран килсе ҫитнӗ. Арҫынсем Чӑваш Ене темиҫе кун каялла килнӗ. Кунта вӗсем ҫӑмӑл майпа укҫа ӗҫлесе илме шутланӑ. Ултавҫӑсем банкоматсем ҫине ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫапла майпа вӗсем ҫынсен ятне, хушаматне тата электронлӑ карттӑсен пин-кочӗсене пӗлсе укҫа вӑрланӑ. Ултавҫӑсем Мода ҫурчӗ чарӑнури, Каскад суту-илӳ центрӗнче тата Энгельс урамӗнчи Магнит гипермаркетра вырнаҫнӑ Перекет банкӗн банкомачӗсемпе усӑ курнӑ. Преступлени тунӑ тесе шутлакан виҫӗ арҫынна тытса чарнӑ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ йӗрке хуралӗ ултавҫӑсен серепине ҫакланнӑ ҫынсене шыраса тупас енӗпе ӗҫлет. Енчен те эсир е ҫывӑх ҫыннӑрсем ултавҫӑсен аллине лекрӗр пулсан, Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви ҫывӑхри полици уйрӑмне пӗлтерме ыйтать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен мӗн пӗчӗкренех пӗлмелле. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти 202-мӗш ача пахчинче Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса пынӑ май радио ӗҫлеме пуҫланӑ. Доброе утро! В эфире радиостанция «Чудо-город». Всем привет! И мы начинаем! Сегодня 12-й выпуск радиопередачи «Навстречу победе». Ҫакӑн пек пуҫлаҫҫӗ кашни ире Асамлӑх хули ача пахчинче. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен кунта радио ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче радио питӗ пӗлтерӗшлӗ хыпарҫӑ пулнӑ, ӑна сӳнтерме те хӑранӑ. Унпа пӗрле ҫӗнӗ куна кӗтсе илнӗ. Ҫакна ачасем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Садикри воспитательсемпе, музыка вӗрентекенӗпе пӗрле пӗчӗкскерсем пурне те вӑрҫӑри паллӑ пулӑмсем, паттӑрсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче пур ача та теттисене пӑрахса тимлӗн итлесе ларать. Пурне те ӑнланмалла пултӑр тесе эфирта вуласа памалли текстсене ҫӑмӑл чӗлхепе хатӗрлеҫҫӗ. Ачасем вӑрҫӑ ҫулӗсем ҫинчен аслисем пекех каласа параҫҫӗ. Кӑларӑма ертсе пыраканӗсем кашни кун улшӑнаҫҫӗ. Чылай хастар ача хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма пултарать. Пепкесене ҫакӑ питӗ килӗшет тесе палӑртаҫҫӗ. Пурте ӗҫе тӗплӗ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Эппин, кунти ачасем тӑван ҫӗршывӑн историне садикранах ӑша хываҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Шупашкарта ҫӗнӗ ачасем тӑвас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал кӑвак хуппи Волжский 3 микрорайонта пурӑнакан шӑпӑрлансемшӗн те уҫӑлӗ. Подрядчиксем объекта палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтерӗҫ-ши? Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ микрорайонта ача садне иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Унтанпа вӑхӑт ҫур ҫул иртнӗ пулин те Глеб Ильенко урамӗнчи ача пахчин иккӗмӗш хутне купаласа пӗтернӗ ӗнтӗ. Строительсем ҫитес вӑхӑтра шалти ӗҫсене пуҫӑнӗҫ. Хальлӗхе кунта шыв тата ӑшӑ кӗмелли пӑрӑхсене вырнаҫтараҫҫӗ. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, ача пахчине юпа уйӑхӗ тӗлне туса пӗтермелле. Строительсем вара мӗн пур ӗҫе кӑшт маларах туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗ 170 вырӑнлӑ пулӗ. Тӗп хулара ҫулталӑк вӗҫӗччен виҫӗ ача пахчи уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Правительстви шкул ҫулне ҫитмен ачасене пурне те вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗ строительство объекчӗсен ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӑнасах тӑрать. Мӗн пур лайӑххи ачасене. Хулара 2016 ҫулта ҫӗнӗ шкулсем тӑвас программа хута каймалла. Хальлӗхе Гладков урамӗнчи тата Садовый микрорайонти пӗлӳ ҫурчӗн строительство проекчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти урамсене ҫутӑпа тивӗҫтерекен вырӑнсенче юсав ӗҫӗсене малалла тӑсаҫҫӗ. Пӗлтӗр 30 кил-ҫурт таврашне ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Шкул проездӗнчи ҫурт ҫывӑхӗнче халиччен пӗр ҫутӑ та пулман. Тӗттӗм вӑхӑтра ҫынсем кӗсьери хунарсемпе ҫутатса ҫӳренӗ. Халӗ вара урам картине ҫутатса тӑма икӗ лампа лартса парӗҫ. Вӗсем валли бетон юписемпе хунарӗсене пӗлтӗрех туса панӑ. Ҫуртра пурӑнакансем ҫакӑншӑн паллах савӑнаҫҫӗ. Тӗп хулари ҫутӑпа тивӗҫтермен ытти урамсенче те ӗҫсене туса ҫитерӗҫ. Пӗлтӗртенпе ятарласа 500 лампа илсе хунӑ. Шкулсемпе стадионсем ҫывӑхӗнче те Татах та ҫутӑрах пулса пырать. Виҫҫӗмӗш, 63-мӗш, 54-мӗш шкулсен лаптӑкӗсенче халӗ каҫсерен тӗттӗм мар. Паянхи куна пӗр шкулта урамри ҫутӑсӑр юлман. Халӗ вара хулари ыйтуллӑ адрессемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче совет вӑхӑтӗнчи тунӑ ҫурт лаптӑкӗсем. Унта малтанах ҫутӑ вырӑнӗсене лартма шутласа хуман пирки йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Коммуникаци ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май йывӑҫсемпе туратсене чылай касса татма тивнӗ. Кӑҫал урамри ҫутӑпа тивӗҫтерме 3 миллион тенкӗ яхӑн уйӑраҫҫӗ. Подрядчиксене палӑртнӑ, кӗҫех ӗҫӗсене тума пикенеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Паян республикӑра ГТОн пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Пин ытла шкул ачи ӗҫпе хӳтӗлеве епле хатӗррине кӑтартрӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче, Комсомольскипе Шупашкар районӗсенче пулчӗ вӑл. Унӑн нормисене пин ытла шкул ачи пурнӑҫларӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ физкультурӑпа физкультура комплексӗнчен пӗрне ҫитсе килчӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ шкулта вӗренекен ачасене ГТО комплекспа паллаштарасси анчах мар, вӗсен кӑтартӑвӗсене ҫирӗплетсе хӑварасси те. Ачасем кӗлетке авӑклӑхне кӑтартрӗҫ, алӑ вӑйне тӗрӗслерӗҫ, бассейнра ӑмӑртмалла ишрӗҫ, стадионта хӑвӑрт чупрӗҫ. Комплекс ГТО вӑл Пирӗн ачасемшӗн питӗ лайӑх, питӗ тирпейлӗ. Эпир кашни ун патне пуҫтарӑнатпӑр, вӑйлӑрах пулма пултаратпӑр ӗнтӗ. Вара вӑл ачасемшӗн питӗ лайӑх. Хальлӗхе ГТО нормисене кашниех параймӗ. Республикӑра тест ирттермелли тӑватӑ центр ҫеҫ пур. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене районсенче те йӗркелӗҫ, кирлӗ оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Пирӗн кӑҫал 15-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе туса ирттермелле шкул ачисем хушшинче. 16-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе эпир тума пуҫлатпӑр пӗтӗм патшалӑх учрежденийӗнче ӗҫлекен специалистсем хушшинче. 17-мӗш ҫулта пирӗн ирттермелле пулать ҫак ГТОна пӗтӗм Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем хушшинче. Чӑнах та ГТО сдавать тӑвас текен ҫынсен шучӗ республикӑра питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелли пирӗн питӗ нумай. Центрсем куратпӑр, пока пирӗн ҫителӗклех мар. Но эпир ҫакӑн пек ГТО фестивалӗсене уйӑхра пӗр анчах мар тата та тачӑ ирттерме палӑртса хӑваратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра кам ГТО тӑвасшӑн, уйрӑмах шкул ачисем хушшинче ҫак ӗҫ йӗркеленсе касса шанса тӑрас килет ман. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн нормисем пур паллах. Анчах ГТО витӗр тухасран хӑрамалла мар. Фестивале хутшӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунсерен спортпа туслӑ пулсан хӑнӑхтарусен комплексне пурнӑҫлама йывӑр мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тӗнче фестивалӗ уҫӑлчӗ. Минкус Людвигӑн «Баядерка» спектакль куракансене савӑнтарчӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх премине те тивӗҫнӗ пулнӑ. Сцена ҫине ҫак спектакль вунӑ ҫул тухман. Фестиваль валли ӑна ятарласа ҫӗнетнӗ. «Баядерка» спектакле Питӗр тата Мускав тишкерӳҫисем лайӑх хак панӑ. Тӗп дирижер Ольга Нестерова каланӑ тӑрӑх постановкӑна ҫӗнетме ӗмӗтленнӗ. Сӑмах кунта ташӑҫӑпа ҫар паттӑрӗ хушшинчи телейсӗр юратӑвӗ пирки пырать. Пӗрремӗш самантранах хайлав артистсен ӑсталӑхӗпе тыткӑнлать. Юрату пурнӑҫ тӗшши пулнине аса илтерет, Инди халӑхӗн культурипе паллаштарать. 19-мӗш фестиваль вӗтӗ. Фестиваль ҫулран ҫул вӑй илсе пырать. Спектакльсем, балет спектакльсем тӗрлӗрен ҫӗнӗрен пысӑк та илемлӗ спектакльсем килсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куракансем те тулли залсем яланах, билетсем тупма май ҫук. Мана балет фестивалӗ питӗ килӗшет, ҫавӑнпа та май пур таран эпӗ Шупашкар куракансене, балет искусствине юратакансене ҫак фестивале сиктермесӗр килме яланах чӗнесшӗн. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче куракансем Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗ лартнӑ «Акӑш кӳлли» спектакльпе киленӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче сцена ҫинче Питӗрти Дон Кихот. Тепӗр кунхине Чулхулари Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Академи театрӗн балетмейстерӗсем калӑплакан «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльне курма май килӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче фестиваль гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Александр Петров. Кӗнеке вулама юратакансем валли ыран чӑн-чӑн уяв пулӗ. Чӑваш наци библиотеки хӑйӗн алӑкӗсене каҫхине 18 сехетре уҫать. Унта библиока ҫӗртет. Ҫак акцие пӗтӗм Раҫҫейре паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре иртекен уява Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вилӗмсӗр поэтӑн архив докуменчӗсене алла тытса пӑхма, Нарспие тепӗр хут вулама, поэма саманчӗсене ӳкерме те пулать. Ҫак каҫхине хӑнасене Илемпи ансамбль юрӑ-ташӑпа кӗтсе илӗ. Унта хӑнасем алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсемпе паллашма, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултарӗҫ. Акцие йӗркелекенсем библиокаҫа ҫулсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Хальхинче программа ҫав тери пуян. Мӗн, ӑҫта, хӑҫан, ӑс-хакӑл вӑййи, Шупашкарти библиотекӑсем пирки квест вӑййи йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех вула флешмоб пулӗ. Унта ҫӗралла яхӑн ҫамрӑк Читай сӑмаха ҫырӗ. Акцие хутшӑнакан кашни ҫын ача-пӑча кӗнеки илсе пыма пултарӗ. Вӗсене ача ҫурчӗсемпе реабилитаци центрӗсене парнелӗҫ. Кино искусствине кӑмӑллакансене те парнесем кӗтеҫҫӗ. Алран кайми документаллӑ фильма, Нарспи мюзикл экранизацине курма май пулӗ. Библиока 23 сехетре конкурссене хутшӑннӑ ҫӗнтерӳҫӗсене чысланипе вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм тӗнчери хулапа ялта Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци иртет. Йӗркелӳ комитечӗ паллӑ чӑваш ҫыравҫин Леонид Маяксен ҫырнӑ текста суйласа илнӗ. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктантне 13 сехетре ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Йӗрки улшӑнмасть. Хӑть миҫери тата кирек хӑш професси ҫынни те ҫырма пултарать ӑна. Акцие икӗ майпа хутшӑнма май пур. Пӗрремӗшӗ диктанта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче ҫырма пулать. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче тӗрӗслеме те май пур. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче тата Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче 3W пӑнчӑ НТРК 21 пӑнчӑ ру итлесе ҫырма май пулӗ. Диктант бланкне Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарнӑ. Компьютерпа Word форматпа е алпа ҫырнӑ текста сканерпа кӑларса диктанта вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн 25-30 минут хушшинче ҫак адреспа ярса памалла. Диктант 2015 собачка Яндекс пӑнчӑ ру. Чӑваш диктанчӗ пирки тӗплӗнрех республикӑри вӗренӳ институчӗн наци вӗренӳ центрӗн ертӳҫи Ирина Степанова тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра каласа парӗ. Ӑна паян ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн курма пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.